Ano? Guys. Ano? Putol. Sayang! Yun, mamon na. Yung trophies ko. Mamaw. Nice. Duro. Unang mamaw natin guys. Emperor fish. Let's go. Ha? Oh. Ate Dol. Tayo ngayon sa laot. Sa mahibasan sa laot. Yun o. Spot natin. Sulong-sulo natin. Kasama natin si Master Aaron. Lord, kaya pong bahala Lord. Unang cast. Dol! Dol! Unang fish natin, sigaras. Unang hagis pa lang, kinain agad. Keep na natin to. Thank you Lord. Unang cast pa lang natin, kinain agad. Maraming kanuping dito guys. Spot natin na ito. Oh yun. Yun naman guys. Ako po, wabong isabit. Uy. Uy. Grabe. Napakalaking butiki guys. Yun o. Sobrang taba. Yun o. Keep na natin to. Okay, hindi pa naparamdam yung ano. Yun. Yun, kinain agad. Tiki siguro. Naku po. Sigaras guys. Pinasok na sa bato. Siniksik na bato guys. Ay, butike. Maliit na butike. Okay. Pass lang muna sa'yo. Tawagin yung pinakamamaw. Ayun. Grabe, bawat hagis guys. Checkered. Uy, maliit na checkered. Release na natin. Pwede maliit. Yan. Uy, naku po. Katamtama lang guys. Oh, yun. Unang emperor fish natin guys. Yun o. Good size na rin. Yun o. Thank you Lord. Yan ang sinasabi ko guys. Marami talagang emperor fish dito guys. Maliit pa. Okay. Okay. Tiki na naman. Yun guys oh. Lungnos na maliit guys. Yun oh. Ewan ko ba kung lungnos to. Parang lungnos eh. Maliit lang nga lang. Isa natin.
Uy, triple tail wrasse na maliit guys. Yan no? Eh, napaka cute. Bye bye. Baka nandyan yung mama at papa mo. Yun, kinain niya agad. Kinain niya ulit guys. Uy, huwag mo isabit. Uy. Yung malaking dragon ball guys, you know. Yun guys oh, ang laki. Sobrang laki guys. Yan nga mga sir, nagpalit tayo kasi natanggal yung ano natin, soup bait. Good size siguro yun kasi ano eh, malakas eh. Hala, malaki guys. Hala, putol. Gage. Ang laki nun. Sinalo guys. Mamaw yun. Putol oh. Yun guys, tapos na tayo nalagay ng ano, leader line. Sinaputulan tayo. Try natin disbakan. Makakabawi ba tayo? Sinalo yung kanina guys. Pagkalapag pa lang. Isang hatak lang, putol agad. Mama on improvisation guys. Dragon ball guys, you know. Napakalaking dragon ball. Oh. Dami. Oh. Sobrang laki. Yun, sinalo guys. Tanggap na yun. Ilang taong kaputol. Uy. Pas. Yun, mamon na yung crayfish guys. Yun. Mamon yung crayfish guys. Kampo na. Ayun. Ay. Yun guys, oh, mamaw. Nice. Thank you Lord. Duro. Unang mamaw natin guys. Emperor fish. Safety first muna. Nice one. Thank you Lord. Thank you Lord. Yun, mamaw guys. Mamaw. Tulis. Uy. Look. Ang haba yung crayfish guys. Ano? Ah. Yan guys. Yan. Crayfish. Dragon ball pala. Another emperor fish. Guys. Sinalo mo guys. Yun. Pamaw na naman guys. Pamaw na naman guys. Okay naman. Yun guys ah, pamaw na naman. Tingalon.
Ay, cellphone natin dito.